Михайловскы Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ хӕдфарсмӕ ис ӕмӕ йӕм фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Къуырийы мӕрдӕджы размӕ нӕ республикӕйы цӕхгӕр куы фӕуазал кодта, уӕд адӕм арвмӕ асинтӕ ӕвӕрынмӕ фесты. Бацыдыстӕм, дам, кӕдӕм, дам, кӕсынц горӕты разамынды минӕвӕрттӕ. Уыдон дӕр сӕ фехъуыстой, хъармгӕнӕн ӕмгъуыд цас ӕмбӕлы, уымӕй фӕдӕргъвӕтиндӕр кодтой. Фӕлӕ та уӕдмӕ рӕстӕг иннӕрдӕм ныццавта, хур зӕххыл атылд ӕмӕ адӕм стӕфтысты. Алчи йӕ фатеры фӕлвых куы ссис, уӕд сӕ хъазт дӕр фендӕрхуызон. Ахуыссын кӕнут хъармгӕнӕнтӕ, зӕгъгӕ, цалынмӕ, дам, ма улӕфынӕн стӕм, уӕдмӕ. Абон ӕнӕхъӕн боны дӕргъы архайдтам Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты кусджытыл фӕхӕст уӕвыныл. Лӕгӕй-лӕгмӕ фембӕлын нын бантыст ӕрмӕстдӕр изӕрырдӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕримӕ зонгӕ сты ӕмӕ йыл кусын райдыдтой. Уӕвгӕ сын сӕхимӕ байхъусӕм. Стӕм апрелы ахицӕн кодтам зымӕгон хъармдӕттӕн сезон, фӕлӕ адӕм тыхсынц ӕмӕ дзурынц, сезон ахицӕн ис, фӕлӕ нӕм хъарм нырма хӕццӕ кӕны. Мӕ уый тыххӕй мӕ бон цы у зӕгъын, хъармдӕттӕн системӕ у уый тынг ахӕм зын арӕзт ӕмӕ йӕ иу бонмӕ ахуыссын кӕнын зын вӕййы. Ӕмӕ коммуналон кусджытӕ чи вӕййы, уыдон алы объектмӕ дӕр ацӕуынц къахӕй ӕмӕ сӕ фӕкӕнынц ӕхгӕнгӕ кӕнӕ бакӕнынц ӕндӕр хӕтӕлтӕ, кӕцырдӕм хъуамӕ ацӕуа дон ӕмӕ хъарм дон ӕмӕ уый фӕдыл. Цӕмӕй кӕронмӕ ахуыссын кӕнӕм хӕдзӕрттӕ хъармӕй, уый тыххӕй нӕ бахъӕудзӕнис дыууӕ-ӕртӕ боны ӕмӕ хицӕнгонд ӕрцӕудзысты.